Apa emang cuman di Betawi doang kali ya, Bang? Pok. Lah andinya orang-orang nyebut sendok, lah saya mah tesi. Emang cuman di Betawi doang ya, Bang. Orang-orang mah kenalnya ini emuk. Tapi saya menyebutnya contang. Ya, Bang. Apa di Betawi doang kali ya? Orang-orang nyebut gayung. Lah, kita mah batok. Emang orang Betawi doang ya, Po ya? Ini disebut eskan. Emang namanya eskan. Emang namanya apa dah? Lah kalau Betawi sekarang mah dibilangnya teko. Bodoh nanan, gua mah emang kenalnya eskan dari dulu ge. Oh, Lah orang Betawi ya, Bang, emang ini namanya gidir. Ya gidir. Bukan apaan sih, Pak, jadi itu namanya? Iya, dari dulu mah orang Betawi, Bang, gak ada yang diubah-ubah. Ah, gidir bae namanya ini. Itu siapa yang mulain ya nama orang main tukar-tukar baik? Iya, ngarak kerenan dikit jadi dibilangnya panci.